Festival Budaya Bekalasari ya. Yang kedua, jilid 2 ya. Datangkan, saksikan di Festival Budaya Kalisari. Ya. Jangan lupa subscribe ya. Oke. Mamanya kerja. Iya, bapaknya kerja. Jadi kan kotor. Oh, SPG-nya no. Oh iya, makasih Pak. Dan, Dan. Nah, ini tim botoh ya. Ya. Kali seperti biasanya mereka heboh, tapi kali ini kelihatan nampak leluh dan lesu gitu ya. Kenapa? Mungkin kekurangan uang. Ini dodol. Ini kuliner Betawi, ada dodol, ongol-ongol, ada putu mayang, selendang mayang. Ya, jadi datanglah ke Festival Budaya Kalisari karena cuma ada di tanggal 28 dan 29 Oktober September nih ya. September bukan Oktober. Nah, kita menuju ke panggung utama. Panggung utama. Ya. Panggung utama ada di sebelah kiri. Saya wartawan, Ajarin, ajarin Pak. ada maksud mau interview, lu nyaut. Orang mah bang tadi lu ngomong dulu sendiri, lu nyanyi berdua gua nih, begini, lu ntar nyaut, begitu, lalu lu ngomong wartawan, Saya wartawan, terus ada maksud mau interview, nyaut lo. nyautnya apa? Saya penyanyi, namanya Aye Sriwati. Oh iya iya.